Я уже неоднократно слышу, как чеченцы болтают, что якобы ингуши говорят на чеченском диалекте. Я хочу развеять этот миф, и мы даже докажем, что сами чеченцы говорят на ингушском диалекте. А вы не забудьте подписаться на мой канал, чтобы не пропустить самые интересные видео. Давайте посмотрим, что по этому поводу писал Яковлев в своем труде под названием «Языки народов Кавказа», Тифлис, 1930 год. С этого времени и до настоящих дней область распространения ингушей и ингушской культуры простиралась по всему Нагорью современных Ингушии и Чечни. В указанный период эта культура, можно думать, еще не имела постоянных центров на плоскости. Поэтому до сих пор нагорное население Чечни говорит на наречиях, более близких к ингушскому, чем к плоскостному чеченскому языку. Как видим в труде Яковлева говорится, что нагорное население Чечни говорят на ингушском языке, а не на чеченском. Теперь сравним язык акинцеев с ингушским и чеченским языком. Например, акинцы слова «человек» говорят «сак», с ингушского то же самое «сак», а с чеченского «стак». Видите разницу? Теперь идем дальше. Например, ломра акинцы говорят про воробей хазилк, то же самое ингуши говорят хазилк, а с чеченского хоза то же самое. Есть очень большая разница, например, высокий с акинского лахка. И то же самое с ингушского лахка, а с чеченского лёгха. И опять видим разницу, например, с акинского вещь значит хама. И то же самое ломра акинцы тоже говорят хама, а с чеченского хума. То же самое. Есть разница очень большая, что мы выяснили про акинцеев, а выяснили, что акинцы говорят на ингушском диалекте, а не с чеченского. Теперь перейдем к мялхи и посмотрим, на чьей диалекте они разговаривают. И я хочу вам предоставить одно видео, которое было снято в 1989 году. Там вы увидите, на каком диалекте говорят мялхи. يرجع من الشارع تغير عرسنا جيزني أدين راس خلوش همودل كان إشتري وعشرة كيتسوين بيزما وعطان خلي تبدأ والله ناقوس طوغل ديان إشتري خلوق دكر أصحاب حطاش مزنين دخل بيزم ديان حتى أنا إشتي ير إشتخم ديتي لقى حسن فينا دلي مراد دلي داي قربنا وعشرة هزدقنا الشمود يوم دغابي نصنا كيزمو بيأكل خلقي والله ده قربنا بدأ إيش نقولي Грозно поздравляет эту свадьбу, этот торжественный день. И мы с Грозного приехали повидать своих родственников и пожелаем им всего хорошего, 12 сыновей. Единственное, что мы пожелаем, этого свадьбы. Dal değerli yoyun, dal bir dozmettik yoyun açar, dal bar tuğa bol kişi. Nasıl olsa şu an mıhyak tarihi. Ez doz. Digider masoj metike digider. Dal meti toyun, dal bar sab bol bana. Dal değerli yoyun. Mete buzul din çarpmış. Buzul din çarpmış. بوصل دين ما شويلش ده نز ده اليويله متك ده تويله ينشن متك تويله يولي ينشن تويله إيش بحندول ده ديك دولده قريت مي وش ده خندك دول هو هم مغلده يرسي وش يعيه يرسو بيز نهبه يرسل ده وش ده قريت بمسيش متك يشيله قريت مي وش ده ديك دولده يرسل مسنين. Как видим из видео, мелхи говорят на ингушском диалекте. Даже в документе под названием «Чеченский этнос», которым автором является Павлова, написано, что мелхинский диалект, равно как и голанчожский, занимает промежуточное положение между чеченским и ингушским языками. Сами мелхистинцы говорят, что они лучше понимают ингушский язык, чем горные диалекты чеченского языка. По всей видимости, именно эта особенность заставила наших респондентов отметить в качестве родного языка мелхистинский язык. Даже в документе, под названием «Этнонимы и племенные названия Северного Кавказа», отмечалось, что, по мнению Генка, язык майстинцеев и малхистинцеев во второй половине XIX века обнаруживал больше ингушских, нежели чеченских, черт. Как видим, даже сами мелхистинцы говорят, что они понимают ингушский язык больше, чем чеченский, и они сами неоднократно говорили только на ингушском диалекте. Теперь что мы выяснили? Выяснили, что мелхи, акинцы, говорят на ингушском диалекте, и нагорные чеченцы, то же самое, говорят на ингушском диалекте. Как всегда, ложь чеченцев обречена на погибель. Теперь ваша очередь, чеченцы, ответьте на этот ролик, если сможете.